Ronî. Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma ekranê Çarpel Medya de bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê no bernameyê mi ziwannas Mahîr Doğan o. Tayê xusûsîyetê Mahîr estî, ma ewro înan ser o qisê bikerê. Mahîr Almanya de ameyo dinya. La ziwanê dadîyê xwu weş zano. Almanya de ziwanê dadîyê xwu musayo. O tena bi musayîş nivinderto. Almanya de ziwanê dadîyê xwu, yanî kirmanckî musneno û no ware de redaktorîye keno û pero bîn ra zî ziwannasîye waneno. Mahîr, ti xêr amê, sarî çimun ser amê. Spas kena ku ti ma nişikitî, ti bî mêmanê no bernameyî, beşdarê no bernameyî bî. Xêr mende bê me, ti ki weş war bikî, ez bîne mêmanê to. Belê Mahîr, seke ma, mi, yanî destpêk de va, ti Almanya de ameyî dinya û îta de ziwanê xo musayî. No çîyo esa semedî miletanî bînan a normal o, la semedî ma kurdan a binê bîyo anormal. Yanî ti zanê îta 2-3 mîlyon tirk estî Almanya de. Heme qijê înan ziwanê xo zanî, tirkî zanî. Kesî rê anormal nîno, kesî rê tuhaf nîno, la yew kirmanc wexto Almanya de bîyero dinya û kirmanckî bizano, ma bi xo rê zî tuhaf yeno, ecayîp yeno. Yanî mi bi xo zî di qijî mi estî, di domanî mi estî, yew laj yew kêna. Domanî mi zî şikir ziwanî ma zanî. Lakin zaf, zaf, zaf kêm o. Yanî ti kam şartan de, kam atmosfer de, sinî îta de ziwanê xo musayî? Ya, belê. Seke to va, eslê xo de, yanî ma rê ewro çîyê de eceb yeno. No durum, durumê de mirozin, yanî xemgîn o eslê xo de. Çike gereke, yanî dinya de çîyo en normal gereke no bo. Yanî domano ke endamê ju komelî yo, endamê ju cemat yo, en normal o ke no doman eve zonê nî cemat pîl bivo, yanî bivo pîl. Ama çi heyf o ke ewro tabî bi taybetî kirmanckî, yanî zazakî de na rewşe, rewşe de nadîr a, bîya nadîre. Ez nika neslê xo de bîne ju îstîsna. Yanî nesla mi, yanî neslê mi de ke belkî sera 10, belkî sera 20 yê Dêrsimijan, ez yê cana bînan pêro nêzan tabî. Ama ez vajî yê Dêrsimijanê Almanya ke ez înan rind zanena, nas kena. Înan mîyan de ez ju îstîsna ne. Yanî belkî sera 10, belkî sera 20 bese kenê ziwanê ma û pîyê xo, yanî hîn na ju sewîye de qisey bikerê ke bese kenê her warê cuya xo de bigurenê. Ez domanîya xo ra zonê xo, yanî ma û pîyê xo ra ez musune. Ya, çi Heq zikir ke ma û pîyê mi honde ok bî, yanî zonê ma ser o vindet ke hem mi rê hem kî waa mi rê no zon musna. A mesela waa mi de kî no zon tena bîyo vînd, a ewro senik qisey kena, fam kena. Ama mi de kî hên bî, ez, yanî mi zonitêne. Tabî eke pêro dormê to û nêmê çê to tirkî qisey keno, ti kî, yanî eke ti kî bena pîl, otomatîkmen tirkî musena. Min waşt ez nayê pers bikerî, mesela pî to, mayê to, to de ziwanê ma qisey kerd. Gelo derdorî to senîn bi? Yanî merdimî to, dapîrê to, pîrikî to, xalî to, apê to estî çinî, merdimê şima, yanî na rewşê înan senîn bî? Ma zaf qelebalix îme. Yanî çê ma zaf qelebalix o. Û zafêrî kî îta Munîh de bîyê. Mesela, ya mi î kî welat ya kî şaristanê Tirkîye de estê, î kî estbî yanî. Ya ma de senîn o, hema hema vajime neslê ma û pîyê mi ra hema hema pêrone, yanî pêro zazakî zanenê, qisey kenê. Yanî zanenê ama hem qisey nêkenê. Ya, mesela heya xo. Ya, nak esta. Mesela, nika kalek û pîrikê mi çinê êndî, merdê, ama wext, yanî, î pêro zonitêne, mesela, jû pîrika mi, ma pîyê mi, qe tirkî nêzonitêne. Yanî, teyna kirmanckî qisey kerdêne. Ya. Yanî, werte tirkan de bîye, yanî, welat ra kî vijîyabî, onca zî teyna zonê xo qisey kerdêne. Yanî, ma pîrika xo de teyna zonê xo qisey kerdêne. Ama tabî mi de kên bîyo, sebeta ke dormê mi, dorûverê mi tim tirkî qisey kerdêne. Belkî, yanî, jû xatir waştiş û selam guretiş ra tever, desin de, yanî, vurnenê ra tirkî, vîyarnenê ra tirkî, o waxt ma kî tirkî qisey kerdêne mordemanê xo ra. Tabî coka vajime belkî 12, 13 serrê xo de mi nadir qisey kerdêne. Mi zonitêne ama nadir qisey kerdêne. O ra dime, yanî xortinîya mi de reyna ke bala mi ke vajime bîya we, ez oncîna, mi oncîna dest kerd ci ke nê zon bimusî. Yanî bingê ci estbî, ama eke mi zor nêdêne ser, o kî bîyêne vînd yanî. Mi wina texmîn kerd ke roja verîn ra may to û pîyê to, to de ziwanê ma qisey kerdo. Ma ti vanê heta ez 11, 12 serre bîya, mi zaf baş nizanayêne. Nê, nê, mi zonitêne, mesela, yeno rind êno ro vîr, ez belkî 6, 7 serre bîne, mi waa xo de kirmanckî qisey kerdêne. Ya. Ama îşte ma û pîyê mi kî her çiqas ke ewro kî rind qisey kenê, cuya xo ya rojanîye de îşte zaf bi kar nêanê. Ya. Belê. Yanî eke waştêne domanan ra dijdîya, yanî nimitkî ti çîyê qisey bikerê, o waxt kirmanckî qisey kerdêne, ya kî eke meyman amêne, ama yanî di hîrê cumleyî ra dime bî, yanî eke gegane tayê meseley estbî. Ama vajime cuya rojanîye de belkî roze ra 80% tirkî bîye. Ya. Belê, ez, yanî enteresan o tabî. Yewna yew problem mesela esta, nizana, belkî ma ser o qisey bikerê, ama ez îta çîna to ra vacî. Yanî semedê ko yo doman, yanî diaspora de, xerîbîye de, mîyanê cemaatê xo de nê, teberê cemaatê xo de bieşko ziwanê xo bimuso, qise bikiro, may û pî ganî se bikerîye? Ya, aslê xo de gerek teyna jû çî bikerê, gerek ke zonê xo bizonê û tim qisey kerê. Yanî jû sir çin o. Eke ti qaytê saranê bînan kena, yanî tirk vê, alman vê, fransız vê, farq nêkeno. Î zon, nê domanê dîno zon kot ra musenê? Ma û pîyê xo ra musenê. Belê. Ya. Yanî eke to çê de jû zon qisey kena domanê xo de, yanî destpêk ra, yanî ma xo ra bîyayîş ra hata, aslê xo de hata peynîye ne. Ama eke ti jû zon qisey kena, nê zon musenê, zonenê. Belê. Yanî, ama yê ma îşte o nêkerdo. Yê ma se kerd? Yê ma domananê xo de zonê ma û pîyê xo nê, zonê tirkan têde qisey kerd. Na, tabî, no enteresan o, ecayîb o. Yanî ma pîyer vînenî, dew ra yenî, yanî dew de ziwanê xo qisey kerdo. Yenî Ewropa, îta de, yanî tirkî çin o, îta dewleta Tirkîye tirkan nîna, nîya. Ziwano serdest îta tirkî nîyo. Lakin îta de dest pêkenê tirkî qisey kenê. Yanî almankî qisey bikirî merdim eşkeno fehm bikero. Çi heyf ke îta de dest pêkenê tirkî qisey kenê. Yanî ez, ma zî wextigo, yanî bî war qican ma no derheq de binê persayê, binê cigîrayîş viraştî. Eger ez xelet nêbî, ziwanzan, ilimdar vanî, yanî yew qic eşkeno çend ziwanan pîya bimuso. Tabî, tabî. Yanî Lakin dadî û babî gereka bi îstîkrar yew ziwan tede qisey bikerî. Yanî ma, şarê ma zafîn wina keno, domananê xo ge-ge ziwanê xo qisey keno, ge-ge tirkî qisey keno, ge-ge almanî qisey keno. O wext serê qijan keno tîyemûn. Yanî esas, eger ez xelet a, ti raşt kir. Eger tu wazenî to derheq de vacî zî vace, ez vana yanî ganî bi îstîkrar yew ziwan qisey bikerî zarokan, domanan de, wina nîyo? Ya, ya, hîn yo, tabî. Ya hîn vanê raşt o. Yanî ju doman besekeno çond ziwanan di hîrê bo bimuso û qisey kero. Tabî îstîsnayî estê, tede normal o, ama ma pêroyî vajîme yanî. O beno, yanî ma xeylê cayan de kî vînenîme. Yanî eslê xo de eke ma qayîtê dinya kenîme, di ziwanîye, yanî di ziwanîye ju ziwanîye ra dayna jêde vila bîyayo. Yanî dayna jêde kes na dinya de, dayna jêde însan di ya kî hîrê ziwan qisey kenê. Mesela na modela Ewropa ya kî eke ma Tirkîya kî tede bihesibnîme ke ju milet tena ju zon qisey kero, çê de ya kî resmî, eslê xo de ju durumê de îstîsnayî yo. Yanî qaydê hênî yo eslê xo de. Ya. Belê. Ma zaf derg mekirê. Yanî yewna yew çî, nika mesela îta de 2 mîlyon Tirk estî, Almanya de, yanî şaranê Ereb estî, Faris estî, Amerîka de estî, ma vaj Avustralya de, Kanada de zaf milet estî. Yanî nê miletê go îta de, ma vaj Tirkîye de ziwan înan serdest o. Yo problemê vînbîyayîşê ziwan, talukê vînbîyayîşê ziwan çin yo. Yanî nê domanê înan îta ziwanê xo nêzanî se beno, yanî merdimatî çi kena vîn? Ya tabî her kes wazen. Yanî her kes, yanî ziwan tim giridayîyê nasnameyî yo. Ya. Yanî mordem ke wayîrê ju nasname yo, normal de ziwan tede hesifneno û wazeno ke ney parçê nasname xo kî neqlê domananê xo bikero tabî. Yê ma de kî, yanî ewro mesela kurd, ha kirmanc, ha kurmanc bo, yanî estê ke honde kurdperwer ê ama ju çekuye kurdkî nêzonenê. Yanî hetê nasnameyê, yanî nasnameyê pêroyî neqilê dînan bî ama ziwan nêbî. Û mi xeylê kesan de qisey kerd, wexto ke mi eve xo cigerayîş kerd, reportajan kerd filan. Nê şekil û tim yanî kunê çimê mordemî. Îta de îşte çîyê esto. Tabî faktorê na ma zaneme, asîmîlasyon, teda filan. No zon çira ke, mesela to va nê amey Ewropa, reyna tirkî qisey kerd, ça zonê xo qisey nêkerd. Çimkî, çike na stigma, no şerm, no serm hona mezgê dînan de estbî. Nêwaşt ke domanê xo dezavantaj bivîne ya kî serm bivîne jê dîno. Coka na travma neqlê domananê xo kerd, direkt ya îndirekt. Çond serrî dima nika newe ra benê posman. Nika vanê, a, kaşkêna mi zonê xo bimusêne domananê xo. Û doman kî eve xo vanê, sima ça zonê xo nêmusna ma. Yanî mi no zaf ca de dî, xeylê ca de dî. Wexto ke ez son, çike seweta kara xo ez son cemat mîyan û reportajan virazon, tim mi ra eynî çî vanê. Belê, ez vana de peynî mezgî ma de wina yo vînaye esto ke modernîzm û tirkî aydınlanma vûn. Ma vaj roşnvîr bîyayîş, ma vaj ma çi vajo. Nê tirkan ser ro ameyî cematî ma. Yanî zafê kurdan de peynî mezgê înan de eger wazeno modern bo, ganî tirkî qisê bikero. Wina yo çî esto. Belkî no rid ra zî, yanî wexto yenê Ewropa zî goreyê înan, eger modern, wazenî modern bî, ganî tirkî qisê bikerî, tirkî bizanibî. Ya, ci ra vanê prestîj. Ziwannasî de ci ra vanê prestîj. Prestîjê ju zon esto. No kî tabî ziwannasîye komelkî, yanî îngilizkî vanê social linguistics. Tede ju faktorek o. Prestîj tabî, yanî na hetê edebîyat ra bivo, ya kî hetê dest, yanî selahîyetdarî ra bivo, ya kî sîyaset ra bivo, tarîx ra bivo, ferq nêkeno. Eke ju prestîjê ju zon nizm o, zonê de bîn berz o, zafane zono bi prestîjo berz beno zono serdest û game ve game, pede pede, ca, yanî tayê waran de, ziwannasîye de ma qalê waran kenîme. Yanî mesela çê ju war o, îqtîdat ju war o, tever ju war o, edebîyat ju war o, mekteb ju war o. Game bi game îşte nî waran de zono serdest, zono bi prestîjo berz, cayê zono bindest, zonê bindest cêno. Belê, ma bême ti sinî musayî, yanî sinî musayî ma ti qalkerdiş, qiseykerdiş sinî musayî ma nayê ser vindertî. Lakin tu cuwa pê dest bi kerd, karê redaktorî kerd û tu ders danî, yanî heta no sevîye nuştiş û wendiş ti sinî musayî? Ya, ya, yanî seke mi va xortêna xo de eleqa mi, bala mi, eleqa mi reyna bîya we. Yanî no adiro ke zerrê mi de estbî reyna bîyo we. Mi va tam ez wazon na zonê xo ara ver berî. Zêde mi têna zonê dewa xo û dorê derê xo zonitêne. Zaf zanayîşê mi kî çin bî. Ama eleqa mi zaf girse bîye. Mi dest kerd ci ke biwanî, bimusnî, bimusna. Ora dima mi va yaw çitur beno ke teyna ez estne ke na zon qisey kon. Yanî kesê bîn çin ê. Coka mi hon, yanî belkî 17, 18 serrî bîne, tam rind nêno ra mi vîr. Mi dormê xo de pers kerd alvozanê bînan ra, î kî Dêrsimij bî. Ya sima nêwazenê na zonê ma û pîyê xo bimusê? He, ma wazenîme. Tamam, bîyerê hadî ez sima ra musnon ra. Hîn dest kerd ci. Yanî mi hîn, tesivî dersa min a virêne hîn bîye. Di hîrê alvoz estbî, mi dîne rê ders da, hîn dest kerd ci. Mi va tamam, mi dî kî hunerê mi esto tede. Ez şikîn nî mewzîyanê gramer û ziwan rind îzah bikerî. Mi hîn dest kerd ci ke derse bidî. Hîn bîye jêde, ora dima ders bîye resmî, ma ca kîra kerd, komel, dernek filan nî pêro ameyî, va ke ya eke ti zonena, ben mi dest kerd, mi dest bi cigêrayîşan kerd, mi dî fekê bîn çitur ê, standart çik o, mi nî pêro çî eve xo musay, mi dî ke a, ziwannasîye tam çîyo ke mi ra gore yo. Ya, mi ke na hunerê xo, eke besekon çîyê vajî, yanî ê na hunerê xo mi guret, berd û nîya gurena. Hîn kî dewam kerd. Rozê kî îşte wayîrê dersê mi fo ame mi rê, va ke îşte ma wazenîme ju keyepel rakerîme, ma rê redaktor lazim o. Ma dî ke ti na zon rind zonena, hem zonena hem ti şikîna binuse û biwane. Ma rê keso nîyane lazim o. Hîn, yanî ez kotne na raye, heta ewro dewam keno. Belê, ma yenê Dersim Info ser o. Tu mesela dersan de, yanî hetî materyal ra, tu sinî materyal xwu amade kerd, sinî kenî, problem çi, tu bi kam ziwanan ders danê, no zî muhîm o. Yanî ti kirmanckî kirmanckî ders danê, almankî kirmanckî danê, tirkî kirmanckî danê? Ya, persê rind o. Ya, asteng zaf ê. Materyal kemî yo. Seke ti zonena. Ez dersanê mi, dersanê xo ez bi almankî dan. Almankî kirmanckî. Di rey ama yanî nika belkî ses serrî ver bî, hot serrî ver bî, di rey kî mi kirmanckî kirmanckî da. No seweta kesanê ke kirmanckî zonitêne, ama waştêne ke wendiş û nuştiş bimusê, seweta dînan bî. Ama normalde wendekarê mi qet nîno zanî ya kî di hîrê çekuyî zanenê, yanî sifir ra dest kenê ci. Û nî Almanya ya kî Avusturya û Swîs de bîyê pîl, yanî almankî zanenê. Coka dersa mi bi almankî ya. Materyal tabî çin, yanî tabî kitav estbî, materyal estbî, ama mi dîna ci ra îstîfade kerd yanî. Mi nî materyal esas girewt. Dînan ra mi eve xo dest kerd ci ke destnuşteyê xo virajî. Mi destnuşteyê xo viraşt û bi seran no destnuşte tim raver şî, mi kerd newe, mi tayê çî vurna ra. Yanî nika materyalê mi estê ama mi vi xo viraşt. Yanî çike raştîye vajîme, materyal bi taybetî ve almankî ama tirkî kî seweta ziwan, zon musayîş kemî yo. Çîyo ke esto kî rind o ama tayê babetan de kêmasîye estê ya. Belê, min notî to dî, yanî yo qide yo embaz dayî min, çunkî ez ci ders dana. Yanî ez ci bi serrana îta de dersê hem kirmanckî dana hem kurmancî dana, her diyan zî dana. Kurmancî de problem çin o, materyal zaf o. Yanî kirmanckî de ez hêna zaf kitabê Deniz Gündüz, yanî şoxulnena. Çimkî mi hêna zaf tirkî kirmanckî ders daya. Belê, yanî mi tu ay notî xwu ku tu amade kerdî, hedre kerdî, yanî bese kenî ku merdim bi înan bieşko ders bido û tu niwazên sey kitab çap bikerî, ma pîyer îstîfade bikerî. Persa bîn iz, yanî Almanya de ez texmîn kena qet kitab çin o yanî no derbar de, no derheq de. Esto, ju esto, yê Mesut Keskin esto, Zonê Ma Zonena. Ju kî herhalde Avusturya ra yê, çik bi namê de, Eren Kılıç bî herhalde. Yanî Dersimij estê. Tabî standardê xo ra gore virazenê, yanî teverê standardê Vateyî der ê. Ama ya, raşt vanî. Ya, planê mi estê. Yanî no dest nuşteyê ke mi viraşt, heta ewro reşt hera 300 rîpel beno ke. Tabî zaf ebe teferuat o, çike yanî teyna gramer nê ama tede yanî wezîfey û çîyo bîn ke mordem bese bikero de zon bimuso tede zaf ê. Tabî gerek ez ju roze ronişî, pîrune hazir kerî, ya jê kitab ya kî înternet ser o, ferq nêkeno, vila kerî. Tabî dest nuştê mi, seweta ke wendekarê mi Dêrsimij ê, fekê Dêrsim ser o yê. Ama mordem rahat şikîno na biçarno standart ser ya kî fekê Çewlîg ser, fekê Sîwreg ser, ferq nêkeno yanî. Ya ama planê mi esto. Key wext vînon, no jûno perso tabî. Belê. Belê, belkî ma yewzîyena pers bikirî, ma nayê ravîyerê. Ez bi serrana, yanî ders dana, yanî çi heyf ke heta nika, yanî zaf kes kêm ez nas kena ku bi nê kursan ziwanê xo musayî, eşkenê qise bikirî. Yanî hem kurmancî hem kirdkî. No derheq de tecrubeyê to senîn o, yanî bi nê kursan, yanî wendox eşkenî ziwanê xo bimusî û bişoxulnî? Ya, ya, no îşte persê de zaf rind bî. Çunke di çîyê cayî va, to ra va bimusê û bişuxulnê. Ya. No, yanî, no di çîyê cayî û zaf muhîm o ke mordem na ser o vindero. Ya, yanî belkî 10 serrî yo ke tay serrî mi ma venda, ama 10 serrî vajîme mi ders da. Belkî heta ewro 100 ra jêde wendekarê mi estbî. Eke ma qayîtê nîsbetê înanê ke nika, yanî qayît kerime ke nîsbetê înanê ke nika kirmanckî qisey kenê na kursa de mi qayît kerime, belkî 10%, belkî, yanî eke ma tenê optîmîst bibîme, belkî 20%. Ya. Belê. Yanî musayîş problem nîyo, çike gereke mordem nîya bifikrîyo. Ez bese kon ju kes ya kî ju kese rê zon bimusnî. Belkî ju ser, belkî di ser, belkî hîrê ser ceno, problem nîyo. Eke no kes ya kî na kese wazeno, yanî zerrî ra wazeno û xo dano ser û wezîfeyanê xo keno û cehd keno ke çi rê qisey kero, no beno. Ama ju sevîye ra dime, wextê ke tam no kes nika zon, nê kes nika zon musa. Û çand wendekarê min ê kan estê ke nika ewro şikînê eke wazê, yanî fam kenê, şikînê biwanê, şikînê qisey kerê. Ama eke ju dorme, ju dorûver çin o, ju çarçewe çin o ke tenê zon bigurenê, seke to va bişuxulnê, no jûna çî yo. Çike musayîş gama virêna, gama diyine musayîş ra dime nê zon gurenane û bi kar ardena. Ya. Na muhîm a. Yanî no de ez vînon. He, belê. He, çi problem est? Yanî sinî merdim eşkeno nê probleman çareser bikero, yanî? Ya çimkî yanî, tamam, yanî ma vajime kirmanckî mefikir. Nika ti wazena ju zon bimusê. Vajime aqlê to de franskî esto. Ti wazena franskî bimusê. Tam ti sona kurs, hefte de di rey ti sona kurs, franskî musena, serre, di serre ra dime to rind musa, ti nika şikîna franskî qisey kerê. E, nika ora dime ti se kena? Yanî tebî yo ke mordem nika pratîk de no zon bi kar ano. Ya ti sona Fransa, tatîl de, uza qisey kena. Ya ki ti qayîtê fîlm ancî rêzê fîlman kena, ya ki kitaban wanena, ya ki jûna çî kena. Yanî ti jû çî vînena. Ama nika kirmanckî de no zor o. Nika ti musa, çê de kes qisey nêkeno. Ya kî nêwazeno qisey kero. Ya kî nêşkeno qisey kero. Dormê to de hevalê tu yê bîn çin ê ke qisey kenê. Belkî fîlm çin ê zaf. Belkî tayê muzîk esto, tayê kitab estê. Ama yanî gerek mordem tim ser o bimano, xo zor bido xo, yanî ke nê zon aktîf qisey kero. Problem uyo îşte. Eke çê de nê zon qisey nêbeno, musayîş peynîye de beno nafile. Belê, çi heyf ke wina yo. Yanî ma bême Dersim Info ser o. Ez zana, yanî bi namê Dersim Info yew keyepelê înternet esto, bi serran o, yanî esto. Zaf embazî zî îta de nusenî. Yanî to hela bîn bi kilmkî va, no sinî awan bi. Wazenî binê nayê ser o, yanî agatarî bide ma, în tede çi esto, armancê no keyepel çi bî, kam wareyan de tede nuştê, an jî çî bîn estî? Ya, yanî armanc û fikir çik bî, tabî ma waşt ju keyepel ke tede kirmanckî de, yanî eve kirmanckî her mewzu ra, yanî her ca ra nuştey û muhtewaya bîne estbî, ma waşt keyepelê de nîyanen awan bikerime û kerd tabî. Yanî aslê xo de raşt vajime, kesê bîn awan kerd, ez silayî kerdine, ez kî badin amne ser, ama nika ma pîya kenime hêvî. Yanî 10 ser, 11 serî kî ma, 12 ser bî herhalde, ma pîya kenime nika. Armanc no bî. Ma waşt ke, yanî hem vengê Dêrsimizan ama hem kî vengê zonê ma, vengê kirmanckî waro dîjîtal de bibo berz, bibo jêde. Çike yanî çin bî. Zaf o waxt ke, zaf keyepel çin bî. Ma, yanî ma xeberan dest kerd ci, xeberan ra dime o waxt meqaley amey, nuştey amey, çîyê folklorîk amey, çîyê sivik amey, analîz amey, ekonomî, teknolojî, kultur, edebîyat ferq nêke. Ma va ke eke ju kes wazeno zonê xo de çîyê biwano, şêro Dersim Info ser. No armanc qet nêvurîyo. Tabî eke ewro hewna ok hona sloganê Dersim Info no yo ke gerek kirmanckî her warê heyat de vila bibo. Hona kî nîyaro. Ewro tabî muhtewa tenê vurîya şart û şurtan ra. Ma se kerd, ma nika jêde dokumenteran virazenîme, ma vîyarnayme ra vîdeoyan ser, ya. No çîyê de rind o, çike ma dî ke milet ewro telefon ser o jêde nêwaneno, ama wazeno qayît kero, yanî şêr kero, vîdeo û resim falan, ya kî medya sosyale de, Instagram, Facebook, Twitter ser o. Çîyê nîyanên. Yanî ewro hona hîn dewam keno. Belê, redaktor tenê ti, yanî ti tenê redakte kenî? Ez hema, ya, ez redaktorîya pêro nuşteyan hona ke yenê. Belê, ez zana karê redaktorî zaf yo karo giran o. Ti goreyê kam standartî, kam qaydeyan redakte kenî, no ware de problem çi? Ya. No mewzu tim wertê mi û edîtoran de ju babeta hurenayîş bî tabî. Ma na ser o zaf nay hure. Çira? Çimkî tabî î wazenê fekê Dersim ser o binusê. Mi va tamam, nameyê keyepel Dersim Info yo, o ku falan, ama ma wazenme tabî kî kirmancê bîn kî binusê. O ma seran de çand, yanî sîyaset ya kî versiyon ceribnay. Gegane ma Dersimkî bî, standart bî, ya kî ju çi, ju mix bî, yanî hem têwerte bî standart û Dersim. Ewro ma çarçewa standartê Vatey derme. Tabî tede tay xususîyetê Dersim ma muhafeze kerd. Û Dersim Info de ju sektor, ju, yanî ju beş esto bi nameyê Kirmanckî Dersim. Uza meqaley û nuşteyê ke bi fekê Dersim amey nuştene, yenê dîyene. Û vîdeoyan de ma se kerd, nika o keso ke veng dano, yanî dublaj keno vîdeoyan, o eve fekê Dersim qisey keno, ama cêr nuştê bi standartî. Yanî nîya hem Dersimiz ke besenêkenê, yanî nêzanê biwanê, fam kenê, ama hem î kesê bîn kî teverê Dersim ra yê ke besekenê biwanê, şikînê cêr nusan ra biwanê û fam kerê. Nîya ma ceribnenîme ke her het rê, yanî xîtabê her het bikerime. Belê, belê. Belê, ez, yanî spas, yanî zaf metodo weş o. Esas yanî o metodo ku şima mîyanê Dersim Înfo de yo koşe semedê kirmanckîya Dêrsim a abirna, no zî yo fikiro zaf baş o. Yanî ti zanê nika Ewropa de zî rojnameyanê bajar vejenî, ma vajî semedê Köln a, semedê Munîh a, semedê Duisburg a rojname vejenî, bi fekê ucay nusenî. No zî normal o, yanî semedê ko ê fek zî vîn mebî, normal o, lakin ma vajî çîgo hîtabê heme millet keno, yanî ma vajî vanî netewî, ey çî tabî bi standartî. Ez wina mi fehm kerd ke, lakin roja verîn ra şima alfabeya Celadet Bedirxan şixulnenî. Heya, ma standartê Vateyî ser o şênî. Yanî xora ti ebe xo zanê tik zerê Vateyî der a. Standart xora yew ju çarçewe ya ke tede tay serbestî estê ke mordem şikîno bigirano. Ma kî vajîme sera newayî zerê na çarçewe de bî. Mesela ama wexto ke ma fekê Dêrsim de nusenîme, gerek kî tabî mordem teverê, yanî reyna gore aynî qaydan ra, yanî cîya pîya nuştiş, nê çî filan aynî ya. Mesela Dêrsimî tay veng estê ke alfabeya standartê çî de, mesela vengê X, vengê Ü, vengê G, P, T filan. Ma nîno tabî bi herfana bînan nîşan danîme, mecbur o. Mi wina fehm kerd ke nê, şima nê vengan sey ziwananê Ewropa, sey Almankî mesela, mesela Almanya de Ş bi C, S, C, H nusîyeno, X bi C, H nusîyeno. Şima zî wina vengan bi çend herfan nusenî, wina nîyo? Mesela şima Nê, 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 nê. Ma mesela vengê X, yanî X bi di noqteyan o. Ha? Yanî ma jê tay mesela Tirkî ra vanê yumuşak G, tay nayê cênê, tay çê bîn cênê. Nê, ma hîn nêkerd. Ma dîyakritîk, yanî noqtey ma gurena. Ha, şima bi noqteyan çi kerdo? Aha, aha, mesela yanî Ü, Ü yo, Ü, U bi di noqteyan o. X, X bi di noqteyan o. Nê vengê ejektîf, yanî nê vengê qalin ke ders mesela jê K, jê qalik, K bi noqte yo, ya kî T, jê teyr, T bi noqte yo. Ta can tabî K H, T H falan nusenê. Ez zaf qayîl nîya ke mordem hîn bikero, çike mi ra gore no wendiş keno daha zor. Ya. Xora ziwannasîye de wexto ke mordem transkrîbe keno, ziwannasîye de îranolojî de bi taybetî, nê tewr herfan bi noqteyan ancî xêzan zaf zaf normal ê yanî. Ya. Coka ma uza ra îlham guret. Tabî, tayê embaz kurmancî wina nusenê, no rid ra mi va belkî şima zî wina kerdo. Mesela kurmancî de çeyê kurmancî bi C H nusenî, sey îngilîzî. Ya, ez zanena, ama ez, yanî mi ra gore eke pers kena yew raşt nuştişê çiqaş ke yew veng, yew herfe, yanî yew îşaret ra temsîl bivo, sewta wendiş daha rahat o. Belê. Yanî no mesela vengan tabî heme mintiqayan de esta, yanî mintiqaya, heme mintiqayan de esta û tayê embazan roja verîn ra, yanî Vate de îdia kerd ke na alfaba Celadet Bedirxan bes nêkena, çunkî tayê veng estî, ma vac X, Xeyê axa û Xeyê xele eynî veng nîyo. Binê, yanî nuans esto, ferq esto binate de, sego to zî va. Wina veng estî. Lakin ti mi persî, yanî tabî sey tekstanê folklorîk û sey, ma vajî ziwanê mintiqayî ti binusî, o çîyo bîn o, ama ji bo semedê heme milet ti binusî, heme dinya de, heme ziwanan de no problem esto. Mesela Almanca de mesela ey esin û ey êzil eynî nîyo. Yanî eynî veng nîyo. Ama her di jî bi e yeno nuştiş. Yanî wina heme tirkî de zî no problem esto. Ez texmîn kena hêna zaf meselay perwerde ya, musayîş a, mekteb, yanî doman mekteb de sinî musa, wina şino. Îta de yewna pers, zaf ma rexne kenî, Vate rexne kenî. Vanî dadî mi no ziwan ra fehm nikena, babî mi no ziwan ra fehm nikeno. Yanî ti no derheq de se vanî? Ya. Eke destur dana, ez ra vera nê vengan ser o jû şîrove vajî to rê, ora dime bêrîna perse. Ya, nika jû zon de normal o ke veng zaf bibê. Mesela kirmanckî de belkî 50 veng estê. Belê. Mintiqa bi mintiqa vurîno. Belkî dewe bi dewe vurîno. Normal o. Çimkî fekê her kes anatomîk jû nîyo. Ya. Mesela bi taybetî vengê herf, yanî vengên, yanî vokal vanê ya. Mesela Dêrsim de ü, Tacan de ö esto. Ta mesela hetê Pulur, yanî Ovacık Dêrsim de mesela nêvanê sewe, yanî şewe ra vanê söwe. Mesela her veng. Tabî na ziwannas kî nîya vanê, bi taybetî seweta ziwanan ke binê tehlukeyê vîndbîyayîş der ê vanê. Vanê ke tabî ju ortografî, yanî îmla, raşt nuştiş û alfabe gerek vengan heta dereceyek temsîl bikero û gerek ke ca de vindero. Yanî seweta perwerde çîyê de muhîm o. Çimkî yanî mumkin nîyo û elzem kî nîyo ke mordem pêro veng rê ju îşaret bido. Ama tabî sînor tam kotî yo, no tim munaqeşe beno. Mesela ewro belkî ma rê di herf jêde lazim ê, çîne no zerê komel de munaqeşe beno, mordem şikino bivirno. Ama seke to va, sebata tekstanê folklorîkan, ya kî eke mordem sono cigerayîşê de ziwannasîye keno, gereke pêro vengan temsîl bikero. Seweta naye kî gereke juna alfabeyo cagir, yanî yedek est bivo ke tede nê mesela vengê eyn, vengê xe, vengê ü, vengê qe, pe, te, nizanim, yanî nizan kamcîn veng estê, nê pêro ju îşaret est bivo. Û eke mordem biwazo, nîno kî binuso. Yanî na çarçeve de. Coka gerek aslê xo de Vate û ziwannasê bîn kî na ser o tenê vinderê ke belkî seweta tekstanê folklorîkan juna alfabeya bi teferuatin yanî virazê. O naye kî gire bidî persê tuyo bîn ke mesela milet vano ez na standart fam nêkon, zona fam nêkon. Raşt o, fam nêkenê. Çitur fam bikerê ke xora? Yanî zonê de tebîî nîyo. Nika standardê Vateyê xo ju avantajê xo esto, fekê ju mintiqa nîyo. Mesela kirdaşkî, yanî kurmancî de destpêk de, nika ewro tenê vurîyo, hîn bî. Fekê Botan guret bî, hîn kî xeylê zonan de hîn bîyo. Ewro Îtalya de zono standart ke qisey kenê, zonê ju mintiqa bîyo. Tirkîya de kî eynî çî bî. Ama kirmanckî de no standard Vateyê ke ewro standard, yanî ez vajî zaferîya eseran nê standard ya kî nêjdîyê nê standardê ewro yenê viraştene. Standardê Vateyê ju zonê de viraşte, yanî sunî yo. Û tim xo newe keno, vurneno tabî, ama yanî ju ca rê, aîdê ju cayî nîyo yanî. Coka kes eve nê zon, nê standard pîl nêbeno. Yanî kes rê tebî nîyo. Normal o. Yanî teyna standard nê, keso ke nêzon, koanê Pilimurê ra yeno, û keso ke deştanê Sewreg der o, ya kî Çolîg ra o, nê eynî zon qisey nêkenê ke. Ya? Yanî belkî nîk juvîn fam nêkenê. Normal o. Eke mordem, eke wertê ju komel de têkilîye çin bîye, yanî îrtîbat çin bîyo, normal ke juvîn fam nêkenê. Coka gereke mordem hem yanî bikuyo têkilîye bi qiseykerdoxanê bînan û hem kî gerek mecburî bimuso. Yanî bîye musayîş kes standart tebîî fam nêkeno. Tabî çîp, çapik museno, no juna çî yo. Ama raşt o, coka ewro her qiseykerdoxê kirmanckî, mesela wendekarê mi ke kirmanckî museno, gereke di varyantan bimuso. Ju fekê dewa xo, di standart. Mecbur. Belê, belê, ê xo mesela her kes nişkeno biwano, semedê wendişa yo perwerde lazim o. Yanî gerek Ya, tabî, tabî. merdim verî perwerde bo ku cuwa pê bieşko biwano. Yanî to mekteb de kirmanckî niwendo, tu bi kirmanckî perwerde nibî, helbet ziwanî Vate zî fam nikenî, ziwanî yewne yo kuvar û rojname zî fam nikenî. Sego tu va verî gereka xo perwerde Ya, bikero, hatta her kes nêşkenê feka xo kî nêşkenê binusê, biwanê. Tabî, yanî tabî, tabî. Eke nîya bibîyene ke her fek ju standardê xo est bîyene, no juna çî bîyene. Ama yanî ti, mesela ti Dêrsimij a ya kî Çewlîgij a, domanê to kî nê zon musêne, gereke ra vera fekê xo bimusê ke çêyê xo de, dormê xo de qisey kerê. Çimkî yanî eke ez nika şêrî Dêrsim standart qisey kerê, nê vanê no kotî yo, no kot ra amo no mormek. Nêbeno, coka yanî. Spas. Nê îta ez wazena yewna yew çî vajî, çunkî muhîm o, no zî ma yenê zaf yenê rexne kerden. Yanî nê Vate, nê yew dewlet, nê zî yew dezge şar ra nêeşkeno vaco wina qisê bikerê. Mesela qisêkerdiş yewna yew çî ya. Yanî her kes sinî wazeno, elbet o qede qisê keno. Her kes elbet sê dewê xwu, sê mintiqayê xwu qisê keno. Ma mesela bêro wendiş, wexto mesela yena nuştiş standartîze lazim o, standart kerdin lazim o. Mesela kes mudahalê qisêkerdişê kesî yanî nêkeno, vano xelet nêro fehm kerdin. Ya, nêkeno, xora eke waşkî nêşkîno kero. Yanî bi kamcîn selahîyet, bi kamcîn hêz yanî. Yanî nê, xora raşt nîyo yanî. Zoka çî, xora vate nêvano ke fekê sima pêro puçê, xiravê, gereksiz vano. Mesela nêvake ma naye sima rê pêşkêş kenîme, çike komunîkasyon keno asan, keno rahat. Wendiş, nuştiş keno. Û xora eke ti vînena, xora standart kî honde çî de huşk nîyo yanî. Yanî mordem şikîno, mesela, ju cumle esta ke Bilal Cîlan kî nuşt bî maqala xo de. Mesela, ti besekena ju cumle, aynî cumle di varyantan de vajê, pêro kî zerê standart der ê. Mesela, ez ke vajî, mae pêçika doman de nîyada, ti şikîna vajê, dadî giştan tut ra ewnîya. Qet yew çekuye ju nîya. Ya, ama her di cumley standart ê. Yanî standart ju çarçiwe ya. Û game ve game bi serana tabî tena çarçiwe bena hurdî ya. Belê, seg ma zanî UNESCO, ez texmîn kena 2009 de yew rapor amade kerdibi. Gorê no raporî, yanî Zazakî, Kirmanckî zî nê ziwanî ke yanî ma vajî hay binî talike de yê, nê ziwanan ra yê. Ez texmîn kena ti no derheq de hêna zaf çî zanî. No derheq de wazenî binê malumat bide ma. Yanî çi bi no rapor de? Yanî no rapor hetê Mosel ra virajî UNESCO, yanî Atlasê UNESCO yê ziwanan de vejîyo 2009 de û 2010 de herhalde newe bî ama. Uza de tesnîf estê ziwanan de îşte. Û nînan ra ju tesnîf, namê ju kategorî vulnerable, yanî birîndar o. Ya. Zazakî kî UNESCO na kategorî de tesnîf kerdê. Yanî vake no zon, zonê de birîndar o. No yeno ra çi mana, eke ma tarîfê na kategorî ra nîyadîme. Vano ke no zon hema qisey beno, ama neslo newe êndî na zon qisey nêkeno. Ya kî zaferîya neslê newey na zon êndî qisey nêkeno. Ya. No tabî tayê çimay estbî. Ewro tabî tayê ziwannasê bîn o waxt vijîyay amey ke eve teferuat qaytê mesele kerd. Ewro tabî vanê na ya raşt o ama her ca de ju nîyo. Yanî vanê no vîyartişê ziwan, yanî vîyartişê ziwan yeno ra mana vîndbîyayîşê ziwan. Aslında yanî ju ziwan cayê yewna juna ziwan ceno, mesela tirkî cayê kirmanckî ceno. Îşte no proses her ca de ju nîyo, ta ca de daha giran o, ta ca de daha ena sivik o. Û zaferîyê cigêrayoxan ewro vanê fekanê vakurî de, yanî vanê fekanê elewîyan de, yanî Dêrsim, Koçgirî, Varto falan, bi taybetî Dêrsim de rewşe en xiravin uza ra. Ya. Ê vanê mesela hetê Sêwreg de hona doman, no zaferîyê domanan hona zonê xo musenê, hem tirkî hem kirmanckî qisey kenê, ama onca kî musenê, zonenê. Ama vanê mesela Dêrsim de ewro neslo newe qet na zon neslê ameyox êndî nêkeno. Yanî eke ma hesab bikerîme di neslan ra dime nê mintiqayan de no zon beno vînd. Yanî na rewşa birîndarîye kî mintiqa bi mintiqa juna giranîye der a. Belê, goreyê mi tabî sebebî ney zaf ê, sebebî sosyolojîk estî, sîyasî estî, sebebî bîn estî. La UNESCO binê na optîmîst o, semedê ku cuwa ver, raşta cuwa ver ma het, mesela ez Çewlîgij a, dew Kurre ya, yanî temaşekerdox zanî. Ma het de qet domanan tirkî qisey nêkerdêne. Yanî domanan ziwanê xo qisey kerdêne bi dadî û babîyan xo de. Lakîn nê serranê perînan, yanî çi heyf ke ez zaf pê qehrîyena, zaf ziwarê mi ra şino. Ma het de zî doman êdî dewan de, yanî tirkî qisey kenî, çi heyf ke. Yanî ti mi persî, yanî na cinî zî, yanî zêd kim dest bi tirkî qiseykerdiş kerdo. Tesîrê televîzyon zaf o. Tabî no mesela Dêrsim çira wina yo, ma yo bername de merdim ganî yanî hîra ya qisey bikero. Ama goreyê ti bi kilmkî yanî çira wina yo? Hancî bi kilmkî. Yanî na ser o tesîrê, yanî faktorê zaf, zaf cîya cîyayî estê û tesîrê xeylê faktoran kî esto. Na ser o ez ewk pêşnîyaz kena. Kitabê Nadir Güntaş Aldatmaz ke tezê xo na ser o nuşto. O heta ewro statîstîko en rind derheqê zonê Dêrsim de ke a viraşta. Mesela tede vînena ke, yanî 400 kes bî ke persa. Tede vînena ke kesê ke 80 serr ra pîl ê, yanî, pardon, kesê ke 55 serr ra pîl ê, înan ra teqrîben sera 80 zonê ho qisey kenê, zonenê. Ê ke 18 serr ra qiz ê, nînan de na reqeme bena sera 7. Yanî sera 80 ra kuna sera 7. Yanî di neslan de. Ya. Trajîk o. Û tabî ay tabî tesana na ser o, mesela tabî asîmîlasyon esto normal yanî, dewlet filan ama yanî çira Dêrsimîjan mîyan de hênî yo, î hem hetê etnîsîte ra hem kî hetê dîn ra tabî asîmîle bî, ya kî hema binê tehlîke der ê û dewlete zaf zor da dînan. 38 ra dime koç kerd, peyser ameyî dew, vêsnayî, tabî milet qir kerd. Hem serm esto, travma esto. Û travma ma zanenîme, na ser o ke tayê cigerayîş estê ke mesela Dêrsimîjan ser o ameyî kerdene. Travma neslan ra neqil beno neslanê bînan. Ya. Yanî gerek na, no pers gerek ti sosyologan ra persê, ama tabî tayê faktor estê ke eşkera yê, verê çiman der ê. Ya, nînan kî jewk bawerîya Dêrsimîjan û tarîxê Dêrsimî tabî. Ya. Belê. Yanî tesaduf nîyo ke ewro Tirkîya de cao ke, yanî herhalde Îstanbul ra teber cao ke tede en rind tirkî qisey beno, Tuncelî, yanî Dêrsim bî. Ya, no tesaduf nîyo. Belê, tayê semîneran de mi ra persayî, yanî Dêrsimij bi xo persayî. Tabî goreyê Dêrsimîjan zî mintiqayanê bînan de hêna zaf kirmanckî yeno qisey kerden, Dêrsim de nêno qisey kerden. Heta dîaspora de, yanî Dêrsimij, embazê Dêrsimij bi xo vanî, yanî dîaspora de şarê Çewlîg, Sêwreg, qismî qezanê Diyarbekir hêna zaf ziwanê xo qisey keno, Dêrsimij hêna kêm qisey kenî. Tabî ez niwazena spekulasyon bikerî. Yanî no Kurmancanê Dêrsim de kî nîyar o. Têna Kirmancanê. Belê, belê, belê. Hele yew mesela çi ez texmîn kena sîyasî ya. Dêrsimij hêna zaf binê tesîrê çepî, yanî çepanê tirkan de mendî. Okey, yew faktor bî, ya. Yew faktor o, yew faktoro bîn mesela muhafazakarî ya. Mesela însano muhafazakar her hêta muhafazakar o. Xo, dînê xo zî muhafaza keno, ziwanê xo zî muhafaza keno, kulturê xo zî muhafaza keno. Tabî ma vaj mintiqa, şarê mintiqa Çewlîg û Sêwreg û bînan binêna belkî muhafazakarê Dêrsimican ra. Ez îdia nêkena ama na çî, yanî nê fikirî tabî, nê tay ma vaj teorî erzenî werte. Belê ma hema hema ame peynî bernameyê xo ama ez wazena çîyê ser o zî vinderî. To na ziwannasî, yanî wanê to master virazenî, warê ziwannasîyê de. Ya. Yanî bo no ziwan masterî to bi taybetî kam ware do, yanî pêroyî ziwannasîyê ser o, yanî yew ziwan ser o? Ya, yanî ez ziwannaso pêroyî ne, yanî bi îngilîzkî vanê general linguistics, yanî ziwannasîyê pêroyî. Tabî her kes, her ziwannas xo rê ju giranîye çîneno we. Yê mi kî tabî ziwananê îrankî yê, yanî ziwanê îrankî yê. Û tede ez nika tezê xo kî ez kirmanckî zazakî ser o virazon. Ya. Belê, no zaf baş. Tu tezê xo kirmanckî ser o virazenî. Pekî, wa tema kirmanckî zî hîre ya tabî. Çinay ser o yanî bi taybetî? Ya, nika zêde teferruat mi kuy. Edatan ser o, bi taybetî edatan ser o. Edat û halo anteyê ser o, ya. Belê, ti çigo ma kêm verda, çigo ti wazenî vacî, çigo ma behs nêkerd, eger esto kerem ke. Ya, ju çi yeno ra mi vîr. Mesela, ma nika qalê ders dayene, musayene, musnayene zon kerd. Çiyo ke, yanî, milet ya kî belkî zonenê ama çiyo ke ez vînon ke xelet fameno uyo ke ders ya kî ders dayene ra muhîm ya kî zon musnayene ra muhîm uyo ke no zon zerê komel de bi taybetî çeyan de qisey bibo. Ya, seke mi va, eke, yanî, pîro musayîş û musnayîş benê nafile, eke no zon aktîf qisey nêbeno. O waxt beno ju jê latînkî, yanî o waxt beno jê ju zono ke teyna to musa û bese kena tayê eseran tede biwane. Ama gerek aktîf çê de qisey bibo. Coka, yanî, ez şikîn 1000 wendekaran rê zon bimusnî. No problem nîyo. Problem uyo ke wexto ke, yanî, musayîş ra dime, gerek ke î wendekar şêrê çê û çêyanê xo de qisey kerê. Yanî, wexto ke ti çever ra kuna zere, gerek ke uza ware kirmanckî, ware zazakî bibo. Ya? Belê. Yanî tirkî nê, almankî nê, o muhîm o. Yanî aslê xo de eke her kes cayê xo de kirmanckî qisey kerdêne, ders dayene kî hondê prîorîte de girs nêbîyêne. Xora her kes qalê ew keno, ma perwerdeyê resmî wazenme, hîn wazenme, çi wazenme. Tabî hînî çîyê raşt û rind ê û elzem ê. Ama xeylê nimûneyê bîn estbî, mesela ziwananê Keltan de, Îrlanda de nimûne estbî. Mekteban de perwerde vînenê, ama çê de ke qisey nêkenê, no zon teyna zonê mektev maneno û aktîf qisey nêbeno. Aktîf qiseykerdiş, çêyan de, wertê çêyê xo de, wertê hevalanê xo de qisey kerdene her çî ra muhîm o. Yanî her çî ra muhîm a. Coka, yanî, ez wazon ke ma naye fam bikerime. Gerek no zon jê teyna seweta arşîv kerdiş, teyna seweta dokumentasyon û ders dayîş nîyo. Gerek ke aktîf qisey bibo. Ha, o muhîm o. Gerek her roze, her roze, her kes zonê xo de qisey kero. Domananê xo de, hevalanê xo de, ma û pîyê xo de. Teyna ma ve xêr dî, se kena, rind a ra bes nîyo yanî. Belê, to verê cû va, mesela prestîj, yanî mesela prestîj zaf muhîm a. Yanî yew ziwan prestîjê ey çiqa berz bo, hende yeno qiseykerdiş, yeno şoxilnayîş, yanî sey îngilîzî ewro. Ya. Yanî esas tabî ma çend rey vato, yanî mesela ma tor gird sîyasî ya. Yanî wextko, yanî no ziwan yew mintiqa de, yew ware de serdest nêbo, ziwanê perwerde nêbo, ziwanê dewlet nêbo, yanî eger ziwano dewlet ê yewin, didin, hîrin bo zî, ziwano fermî nêbo û her warê cuyê de, jiyan de, heyat de nêro şoxilnayîş, zehmet o. Lakin heta nika eger no ziwan mendo, seke tu va kurdan kê xwu de qisey kerdo, no rid ra mendo. O rid ra kîye de qisey kerdî zaf zaf muhîm o tabî. Yanî kîye de o cemaatê xwu de, yanî cemaatê xwu de qisey kerdî zaf zaf muhîm o tabî. Ya, îşte yanî xeylê kes vanê faktoro de en muhîm beno ke no. Tabî. Belê, ez zaf zaf spas kena. Ma yew sohbeto weş bi. Temaşekerdoyê erjayî, ma rayna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez heme embazanê teknîk rê, Ozan û Newroz rê û embazanê Çarpel Medya rê spas kena, heme temaşekerdan rê spas kena, heme embazanê ke bi komentaranê xwu destek da ma, înan rê spas kena û tu rê zaf zaf spas kena Mahir û serkewten wazena. Kerem ke. Pek weş û war be. Belê, şandê şima bimro weş heta bernameyo bîn. Bimanenê weşîye de.